Miss Joyce, what? Something, yuh drop, yuh drop? But tell mi I get a lick down. Yuh tell mi yuh get a lick down. Mi never know when mi drop. But when mi jump up and mi see it, blood. Ah, dear, a wah dem fire come on? Sure. Mi seh, den a wah happen to mi hand? Yuh see it deh? I just get it. But mi a go tek mi revenge. Yuh tek yuh revenge? Yeah. So, Mother Teresa, mi have $7,000 here from Seven Love, from the USA. We can help out with dem doctor. That's 7,000. Seven Love from the USA. Thank you very much. We also have $7,000 here so as well too, from Pretty Donna. We can help out as well too. With the medical as well too, from Pretty Donna from the UK, $7,000 here so. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Every day dem What happen? Anything come on, chat, yuh know. Yuh seh anything did happen, it woulda happen long time. What happen to yuh hand? A man in deh, dem lick down in deh so, to mi go inna di house. Dem lick yuh down? Yes, sir. Who lick yuh down? Dat mi fi tell him a who do it. A who do it? Bigga? Yes, sir, dem seh a him. Dem seh a him. Michael fi a rush him and step out. Eh? How yuh mean to dat? So Bigga deh, yuh deh? Mi nuh know when dem, mi nuh ask him nothing bout Bigga, yuh know. Mi nuh know nothing bout him, yuh know. Oh, God. What yuh mean deh? Ah, go on. Miss Joyce. Oh gosh. Dat one dress, man. Wah dat him use? Go look at Bigga in deh. Miss Joyce, come. Huh? But she nah go in deh. Oh gosh. Who's this? Miriam. Who's this, big boss? No boss. Go on. Oh, go on. Hello. Him in deh? Yeah, come. Him in deh? Bigga. Ginger. How is, Mike seh him liquor inna hand. Liquor inna hand, do? With steak. Bigga. Wah gwaan? Yuh alright? Come out, son. How is everything? Everything good, man. Feeling much better? Yuh know, this is my camera. Yuh know my camera this. Yeah, yeah, see. Where Miss Joyce deh? Eh? Where Miss Joyce? Mi nuh know. She out a street. Oh. A wah do her hand? Yuh remember? So she come show mi seh her hand cut. Yuh don't know where it cut? No. Him nah go really because likkle, as mi tell yuh seh, mi know seh yuh miss yuh work and dem likkle ting deh, right? But in order before yuh can start work again, dem a go need some checkup. Oh. Yeah? So yuh have likkle yah so, she a go bring yuh to di doctor so yuh can get some checkup, so yuh can start work and ting, yuh know? Oh. Because mi know yuh a man, yuh miss yuh work, so di workplace haffi know seh yuh alright and ting before yuh can attend back work. Okay, okay, okay. So yuh haffi go through dat procedure deh first. Yeah, before yuh can. Yuh find di paper? Yuh find di paper fi go? Yuh find it? Yuh find di paper fi go doctor? No. Yuh a go need dat paper deh. So him need di paper? Yeah, him haffi carry him back down. Him haffi go back down a Public and see di psychiatrist doctor weh deh down deh, and den him gi mi a date. Fi carry di date when dem a come a Comfort seh. Okay. Because once dem mek di date fi him down deh, him a go start go a di clinic so fi him regular checkup. But him have ID, yuh have yuh ID, right? Which ID dat? Any ID, TRN, any national ID, something with yuh full name pon it. Him know him full name. Yuh know what's name? Yeah. Yeah, but dem still a want some form a ID weh yuh can walk with same way. Yuh have yuh ID in deh? If yuh can go fi di ID, mek likkle have it. So she can bring di ID as well when yuh a go. Cause yuh a go need some form a ID. Cause we need if yuh can start work back, yuh know, cause mi know seh dat kinda deh pon yuh mind. So when yuh get back a job and ting, yuh know, so dem a go need some medical check. So likkle haffi go bring yuh and den dem can know wah gwaan. Yesterday, him coulda came. Yesterday man dem area go up deh, yuh know. Oh. She seh him can't find di clinic card. Cause di clinic card haffi look fi dem document. So yuh eat already from morning? Wah yuh have inna yuh pocket? A lighter dat mi a look pon. Mi a do lighter. And a smoke, yuh start smoke. It bigger than the way ever do. This, and a smoke, yuh start smoke. Yeah? Yuh nuh start smoke, man. Yuh a smoke? Nuh fi smoke, people. Nuh fi smoke, man. Yuh have weed pon yuh? Yuh eat anything from morning? Yeah, man, mi eat, man. Miss Joyce eat? Miss Joyce eat? Yuh grandmother eat anything? Mi nuh know. Bring Miss Joyce come, cause she coulda want something fi eat. Wah yuh think, we haffi get something from Cutty can fi her? Cause Cutty food must ready by now. But seh she afraid, she nah go come out. She afraid? She afraid fi come out. That's why we want know wah gwaan. Mi nah go seh. It don't mek no sense to pressure him. Cause him nah go know. Him nah go know. Bigga, bigga, bigga. Yuh just done bathe, bigga. Eh? Yuh just done bathe, yuh look fresh. So tomorrow, likkle go bring yuh go to di doctor, right? Yeah? Tomorrow she go bring yuh go to di doctor. I'm gonna keep Miss Joyce inna di house. Yuh know? Yuh and her is good, right? Yuh nuh have no problem? Good, man. Oh, and yuh and her good, yeah? Eh? Yeah, Miss Joyce good. Yeah, good. Di last time yuh ask mi wah day, yuh ask mi which world yuh inna. Yuh remember when yuh ask mi dat? No. No, no. Hey, yuh ask mi, Kina, which world mi inna? Mi remember dat though. Yuh side still a hurt yuh? Remember wah day yuh hold yuh side? Still a hurt yuh? And yuh back? No. But yuh remember doing anything this morning? Weh yuh remember doing from morning? Just gwaan easy. Just like easy from morning? Yeah. Yuh remember what time yuh eat? Eh? Yuh remember what time yuh eat? From bout after 8. Is it from this morning? Yeah. And yuh nuh eat again? Mm-mm. So yuh nuh feel hungry? No. So weh yuh eat this morning? Eh? Weh yuh eat this morning? Remember weh yuh eat? Just two peanut punch. Peanut punch? Yeah, di box peanut punch. So dat mean seh yuh must hungry by now then, Bigga. Mm-hmm. So yuh need fi eat something. And yuh know fi a smoke. 'Cause di lighter mi tek from yuh, mi know a smoke yuh a smoke. So, yuh want a food from Kotikan too? Kotikan food ready? Mm-hmm. More likely, right here? No, more likely inna Niceville. Oh, yeah. Di grandmother, yeah. 150. Kotikan food ready yet? Not quite sure. Alright, yeah, check. Here, I go check. Come on, mister. Come, mama. Joyce, yuh eat anything from morning? Mama. Wah happen? Mama Joyce. I'll get one food fi yuh. Buy a food a Cutty fi yuh. No one. I'll get a food a Cutty fi yuh, yeah? So, yuh friend Liquor, Liquor yah so, she a come keep a eye pon yuh as well too, yuh know. Clean clothes. Eh? So Miss Joyce, as mi a seh, see, a di ants, a di ants up on her. Stand up, Miss Joyce, wait. And hold up ants that. Watch she sit down like him. Watch her. Alright, Miss Joyce, di food a go ready inna 20 minutes. Right, so if yuh gi mi plate fi yuh and Biggas, mi can go get di pay fi di food fi unu, right? Come here now. Yuh better go back out deh so. Yuh can sit down yah so yuh doorway, yuh know. So, Miss Joyce, a Liquor she name too, yuh know. Like yuh grandson name Liquor. She name Liquor too. Mother Teresa. Yuh know, she name Liquor, but we call her Mother Teresa. So yuh mean Mother Teresa? Yeah. And a hurt yuh. And a hurt her. A weh yuh drop pon it, or something cut yuh? Bigga, how her hand? Wah happen to her hand? Bigga? Mi nuh know. I don't know. Miss Joyce, come in. Come sit down deh so first. Sit down deh so, Miss Joyce. Come. Come now. Yuh know, mi nuh know information bout her. When Bigga go, mi a tell yuh. Mi nuh know nothing bout Miss Joyce. Mi nuh know Miss Joyce date of birth. Mi nuh know nothing. Take time. Put up on your phone. Here. Come down. Come, come down. Come out of the Come, come. Right here, so come out the walkway. No, yuh can't go inna lady walkway. Come here, sir. Come down some more. Zigga, come to Mama and she just, yuh see. Mi nuh know. Mama, so Mama seh yuh mek damage her hand. Yuh nuh memba dat? Weh yuh seh? Yeah. She seh yuh damage her hand. Yuh nuh memba dat? Yuh memba dat? Mi nuh remember dat. No, doctor, talk like to one dress though. To one dress. To one dress. Yuh waan go a doctor wid likkle too? Wid Mother Teresa tomorrow? She nah go wid mi. Mi deh West Indian. Yeah, but yuh need bigger no papers nuh interfere wid her name. Eh? Yeah, yuh know, paper in deh wid her name. Inna birth paper, anything fi her. Yeah. Eh? No, mi nah have no papers in deh. Eh? Yeah, yeah. A under one dress. No, nobody nuh local weh can dress cut. Coulda dress it fi her. Can't really one dress. Look like, dat a look like a something. Miss Joyce, what? Something, a something, yuh drop, yuh drop? If I tell yuh, I get a lick down. If yuh tell mi yuh get a lick down. I mi get a, mi never know when mi drop. But when mi jump up, and mi see it, the blood. Lordy, a wah dem fly a come on, true. Mi seh, den a wah happen to mi hand? Yuh see it, yeah. I just wait fi it. But mi a go tek mi revenge. Yuh tek yuh revenge? Yeah. Mi tek mi revenge. No, no, tek no revenge. No revenge. Don't tek no revenge. Yeah. So, yeah. So what yuh can do, yuh can call one of the big son, right? Okay, alright, so, alright, so Liquid get to, Mother Teresa get to one of the big son dem, right? So him seh yuh can call him fi the information and thing. 'Cause dem really, really want dem fi come and try fi help out some form a situation too. Yuh know? And yuh have one on Second Street deh so too. When I go check, and him gi mi money fi buy lunch, so mi buy one lunch, and yesterday morning mi buy one mix breakfast that I come get yesterday morning. Alright, so yuh, like how yuh go bring dem go doctor, mi have two donation here, right? Mi have two donation here, so we a go help out with the situation. If we go there, so. So this have to go help out with the situation. We can help bring seven now, so. Okay, too high. Yeah. All I see, yeah, man, all I see it with dem. Bigger, as mi a seh, liquor fi go bring yuh so yuh can get a checkup, so yuh can start work back and things. Dem a go need that, right? Yuh hear mi? Mi know why yuh worry. Mama Joyce, no revenge, nothing at all, right? Liquor go bring yuh go a doctor with her. She name Mother Teresa, mi a talk. Hey, Anna go want dress. Yeah? Yeah, yeah, sir. So Mother Teresa, mi have $7,000 a year from Seven Love, yuh know, from di USA, weh can help out wid dem doctor. So that's 7,000. Seven Love from the USA. Thank you very much for this, Miss Joyce and Bigga. Dem don't really have nobody weh can help dem out, so mi kinda step up fi di two a dem and carry dem go doctor and mek dem get a doctor check up. Cause Bigga usually fi go to di clinic, but him miss him date. So right now, mi go carry him and mek him step back pon a different day. Thank you very much. Alright, so we also have $7,000 yah so as well too, from Pretty Donna, weh can help out as well too. Wid di medical as well too, from Pretty Donna from di UK, $7,000 yah so. Pretty Donna from the UK. Thank you for this. Bigga and Miss Joyce also. So I will carry go to doctor and otherwise get something out of that stay. Can get a meal out of the same way. So give God thanks to each and every one who have Miss Joyce and her godson. Yuh know, chime in every way, because the two of them can get medical attention. Yeah. Okay, thank you very much. Bigga. Bigga. And they keep an eye upon your grandmother. Yeah? Yeah, man. I ask yuh please to keep an eye upon her, right? Cause what mi hear, mi just hope it's not true. So mi just, we a look past that and we a move forward, right? Miss Joyce, so what time yuh a go wid dem likkle? Mi reach up deh by after 7. After 7? By 8 o'clock, assessment doctor start. So Bigga, yuh have to get up early tomorrow. And Bigga nuh bother when time mi come every way. Yuh hear, Bigga? Yeah. And nuh bother go nowhere, yuh know, Bigga. Yeah. Yuh nuh answer mi. Yeah? Weh yuh seh? Mi a seh nuh bother go nowhere. Yeah? Yuh waan start work back? Exactly. So this is the only way yuh can start work back. So we can show this to the workplace. Oh, okay. Right? Yuh like Esther? Yeah? Yuh like her? Yuh spin a while ago and him smile. Yuh like her? She name Esther. Oh, Esther. Esther go also follow yuh tomorrow too. So, yuh have to go deh and wait fi Esther. Oh, okay. Aye, Esther give him smile. Yeah? Alright then, so, Mother Teresa, we thank yuh so much fi weh yuh a go do fi help dem out, yeah, man, because dem really need di help, and there's no one there to give dem di help. And once Bigga stick to medication, him good, yuh know. Cause every month, every 3 month, dem give dem di medication. Cause Bigga fi mix, miss him date, that's why. And him haffi a go work now fi help out Miss Joyce. Him haffi really know what take place wid him, cause dem nuh stop him. So Bigga, mi a go see yuh tomorrow then inna di morning, right? And yuh go also see Esther. Yeah. Yuh want Esther come too? Yuh want Esther come too? Yeah, man. Yeah, that's why we have to go tomorrow. Mama Joyce, yuh haffi get yuh hand dress, so yuh haffi get it dressed tomorrow, yeah, Mama? Fi di food I cut it fi yuh, man, yeah? Yuh haffi get two plate fi dem. I get two plate. Yuh plate in it? Bigga, Bigga, go fi two plate, Bigga. Two plate? Yeah, I go buy di food and cut it. Yuh two plate fi yuh and Miss Joyce. Yeah. In this shimmy. Get a plate for me. Cause Mama Joyce hand, it look fester. Fester. Mi nuh have no plate. And there's no bite inna di box dem, right? Yuh nuh have plate? Look if plate in deh. Yuh nuh have plate inna di house? So when yuh eat out, huh? Bigga straighten up inna yuh house and dash di whole pot cockroach dem. So yuh dash di plate to Bigga? Plate dem inna di drum. Inna di drum? So why yuh dash di plate dem? Weh yuh go eat out, huh? Yuh find plate likkle? So Bigga nuh plate dem, man. Yeah, so nuh plate dem. Bigga nuh plate dem dat. Him straighten up in here. Yeah, yuh mek di mattress wet up back round a yuh back. Yuh never carry it in last night? Mi nuh carry it in. So mek yuh never carry it in before it wet up, or yuh never come early? Never come early. Di mattress weh dem sleep on? Yeah, but it mash up one a di bed. It mash up di bed? Yeah, it mash up one a dem. And after one, oh, him a wash all clothes, him wash di sheet dem. See dem. Him put all clothes dem fi wash dem. Two sheet people up dat. Him put it up on di So now weh yuh a do? 'Cause mi nuh know how dis happen to Miss Dress. And then seh yuh. And then mi seh she drop. Want peroxide. Want clean up. Want wash out with peroxide. Let mi nuh beg so some. Alright, so likkle, I drop all di plate dem fi di food dem, Bigga, right? Good, Bigga. That really fessed up, yuh know. Find peroxide though. Dem nuh have no dat. Where did I get that? Can I have that? Ever yuh have peroxide? Yuh have peroxide? Peroxide? Yeah. Yeah, hydrogen. Can I get some? Trouble. Oh, yuh sell it? Oh, yuh sell it? What yuh sell it for? See, this. This 250. 250? I'll buy it. Better we have it then, yuh understand? It like a burner? But it good. If I burn out the germs, yeah? Oh, it open. Ever it crack. Yeah. So it nah go burn out too much. But it a chill, like, get germs, it a get rid of it. Good thing, you know? Hold it on, Miss Joyce. It good for you. Hold it on now, mi nah do nothing that gonna hurt you. Hold it on. Hold it, sister. Let me see. Let me see. Mi nah do nothing to hurt you, mommy. No, no, try it. Alright, make it. Huh? Make it. No try pan. What yuh want mi fi do? Wet it up? Make it stay. Hold on. Let me see. I take my time and do it. Hold on. You have to do it. See it there? You see how it a fit? Alright, alright, alright. And the germs will come out. Alright. Alright. Yeah. Aye. Thank you. You got some tissue now to clean it out. Make it just burn out. That got burn out, yeah? This thing that one. You want dress. I remember something like the first aid kit in my car. Yeah, but what? That right here. You have to do that first. I see. And Bigga seh mi know what happen to it. She did drop? Him seh she drop. And him seh him beat her, him know. Beat her. But mi did see him a look after it. When it did cut, mi did actually see him a try clean it. Miss Joyce seh him. She tell mi seh him. So she have more mark pon her, beat mark? Huh? Because she have slippers. She have slippers in there, Bigga? Bigga. Eh? She have slippers in there? She have slippers. Dem deh over deh so. Over where? Her first one you see. Over which part? Next. Can't buy slippers here. She nuh have slippers inna di house. Dem deh all over di place. Inna di house? Bring one a slippers come inna di house, Bigga. Just bring one a dem come. Just give mi one a slippers. See one a dem. Weh next foot? Mi nuh know which one it deh. Yuh know, that's why she pick up dat one deh. Come on, over there. Mi nuh know which one this is. Yuh can't find no more, Bigga? Weh yuh throw it over deh so fah? If I look fi another one, Bigga. She nuh wear slippers. But she a go need one. Eh? Tek up dat one, tek up dat one foot, 'cause yuh need di next foot. Man go find one foot. Man go find one foot. Boys nuh like wear slippers, yuh know. She want one slippers. Esther, what size slippers yuh grandmother wear? Hear mi grandma, yuh mother wear? Yeah, a bit smaller than me. Okay, a bit smaller. No man, she nuh do that. No, she a rock, yuh know. I'm seh man, a mango. 'Cause she love Porter Street. That's why she do it. Oh, yuh bathe her already, likkle? Yuh bathe her? Bathe her. She want bathe her now, but no clean clothes nuh in deh. Because we seh fi find clothes fi her. No clothes in deh. So weh a clothes dem deh? So weh di clothes dem deh? Look, look. Over there. Bigga, come show mi Miss Joyce. 'Cause mi ever love tell yuh seh nothing nuh in deh when yuh go in deh, fine. Show mi fi Miss Joyce clothes dem. Weh inna di bag deh so? Yes, be a bag. Be a bag? So di clothes dem dat mi a look pon inna di bag. Yeah, mi nuh understand something. Do sheet and so inna dis. So who fi drawer dem drawer deh? No clothes nuh inna dem drawer yah. But look how much clothes Miss Joyce even used to get from di program. Weh all dem clothes deh? Look like when she mess dem up, Bigga just mek dem dash away. Bigga, who fi chestnut drawer dat? Your one? Dat one deh. A chestnut drawer dat, who fi? Bigga. So a just dem likkle clothes deh she have out deh weh yuh put fi wash. Open dem drawer deh. Yeah, bigga clothes dem. Already Diane give her some nice clothes, 'cause when she admit in the hospital, Diane give her some, so dem look like, so she nah see dem bigger look like him dash dem away. Why not this bigger? Some dirty clothes. Fi her too? No. Fi yuh? So Miss Joyce nuh have no clothes? And the amount of clothes weh she have, and she even get the other day. A just dem deh weh mi bathe her off and tek off and throw dem down. Like him put dem inna the bath dem. Mi nuh see nothing more fi her. So we shall go wait tomorrow. Call the son, let me see. Wah round yah so? Mi seh like kitchen dem go down. One box, yeah. Yuh tek a voicemail? Bless it, bless it, bless it. So, look, yuh never seh, how mi da wash clothes round deh fi her? Yeah, dem inna. See, yuh nuh wash clothes round deh fi her? Yeah. Hang out the clothes weh yuh wash fi her. And dem deh nightie weh she sit down. Yuh never wash no clothes fi her? Dem inna bath wet up round deh. Yeah, dem deh inna bath. But over dem deh, I don't see fi Miss Joyce, mi nuh see nothing more. Dem deh weh mi bathe her and tek off. Dem deh? Dem deh, yeah. Dem deh alone mi see fi him, nuh see nothing more. Come like each time when time Miss Joyce dirty clothes, I dash dem away. Yuh dash dem away, bigger? Dash dem away. Some a dem mi dash dem away, yes. So yuh dash dem away, weh she go put on? Some a dem, dem she shit up dem, she shit dem up. Yuh shoulda put dem inna some water and mek dem soak. Can't deal with that right now. Yuh can't deal with that right now. Best thing, yuh know, Miss Joyce haffi go inna one home. A dat di two bredda dem a seh. Yeah, so why dem nuh come and try and get, and get? Yeah. Ask her name, Darby, Derby. Yeah, because di bredda, mi go ask Derby if man a space up deh. Mi go ask him if man a A deh so mi tell dem seh di nearest place weh mi can walk go up deh, yuh know? And like when she get no donation, just buy a likkle something dem carry go up deh. Yeah. Mi haffi go ask him if man a space up deh fi Derby. Alright then. So we cut it, so when di food ready, him a bring come. And di change we left, him seh tomorrow him give her something. Okay. So morning, mi a go buy some porridge. And bring fi dem. Alright then, we haffi go check up a Derby and see if dem have a space up deh. Dem coulda tek her. This place, yeah, man. Bigger. Amani, yeah? Yeah, man. Miss Joyce. Yeah, don't go away, no. Miss Joyce, di food a go ready inna minute, right? So Cutty can go bring di food come. Yeah? So don't go nowhere. Cutty a bring di food come. Yeah? Find clothes here and mi coulda wash and she got mi seh, like, when I come bathe her, mi bathe her, she go in. Where yuh go, bigger? She go sleep. Come here now. Where yuh go? Eh? Where yuh go? Yuh never go round a Cutty go sit down, yuh know. Round a Cutty yuh go? And stand up at the wall and look for him. Which way yuh go? Yuh go round there. Eh? Round a Cutty yuh go stand up at the wall like yesterday. Which way yuh go? So dem a go round deh so, round a Cutty. Alright then. Alright, Cutty a go have the food fi yuh, Miss Joyce. She want sleep. Miss Joyce. Yuh want sleep, Miss Joyce? Yuh want sleep? Alright, go walk, go up at the home and see baby up there before it's come. Yeah. Mi a come back down here. Mi a go come collect the food from Miss Joyce, from Cutty and here. So, nobody go now, yeah? Alright, alright. Father Herbie. Good evening. Herbie, wah gwaan? Yeah, yeah. Kino. Kino, okay, yeah. Wah gwaan, wah gwaan? Yuh know seh mi come check up on, we have a lady up on the program here, Miss Joyce. But she really in a bad situation. Inna space. Full up. Mi do have space inna late at home, yuh can come and get some, inna space at home. Okay, okay. Alright. Yeah, man. So yuh nuh think nothing not available for now then? Dem come and dem go off sometime, but mi nah have nobody critical at the present moment, weh mi coulda tell yuh. But all yuh keep on checking. Yuh know mi number? No. Let mi give yuh mi number, 395. Take the number, yeah, take the number. 39. Wait, wait, wait. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear that? Kiri Acoustics fully endorsed the YouTube channel there. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.